Bhogoban Buddhore pujo gurinei onek phol oye. Jibonot ekkan udahoron dong mui. 90 sonot nole, 1990 nole 91. Meraksa Bhantere do, Gyanalongkar Bhantere bekkune siniba, onege siniba, Burma podagi. Puron hiyongan oi Buddho oyattun anye potsara ekko lageye gini Bimolangkur Bhante, oi ami jormo no ode. Ei se bot gaccho te mereng sidu dagi mujungedi si, ei sindi guri BRT ebo nuo bot purinei pure goda bot gaccho, ei upasika bo hobor pebo ni, hobor pajo? Ama puronga. Bot gaccho habinei habinei jeyegoi. Ottek habide bot gaccho ekkere heng guri ei dokke gurinei he doi. Singor habinei de ucchor goccho bot gach, Buddho oyattun anye bot gach. Siyen habinei lo BRT ebo bulldozer-e. Seni otte otte nakso gaj, jemon nakso gaj, Arjo Mitro Buddho bile nakso gajot tole diyen guribo de, senotte nakso gaj lagande se hiyongot. Nakso gaj ekko ucchor gocche, nakso gaj bhanginei goi. Seni otte otte bhikkhu abachan habel loi di. Ei bhikkhu abachan happe happe biyar sokke manuj do bhul, mane side sada. Ikkunu dinot do hiyong mone hole habi di no paribo, akke tenga de puribo, hoti puron de puribo, bonsai agreement de puribo. Sokke do ek tengayo no pan hono jone, he pottani din dibongoi, sirit habi nonde. Hono sokke manuj bul bejom, lega pora janiye hom, ain kanon bujiye, office adalot ikko ekka ekko hobor pede sokke aro hobor no pan manje 90 se Ingreji. Ei, side side sada manuj. Ei, ja bot gaccho habi nilu, nakso gaccho ugure nilogoi, bot gaccho do bekkan no habe, singori sombak haba jeyede. Nakso gaccho puro tuli nejeyegoi. Bhikkhu abachan happe happe emon ekko burut guri agun udilode, tekkaranot gai gai tel uri pocchegoi. Munucchor bo bole bole iyettun jam di dai, mane tekkarottun jam di dai, ekkore hono rokom guri marilak tekkara nei no sole ar. Pachchang pachchang sokke dinot birat headquarter pachchang. Bor bor doctor-o than sidu. Engineer tingineer bek ar headquarter sidu BRT bo. Ei engineer anine ani tractor-an sor guribekki. Tractor-an sor ole driver bo morong morong osuk oi. Driver bo hospital-ot nine gom obo oi, aro gai gai tractor-an bojong oi di. Ek mas gom side no bacche badare. Ubasika bo tui mottun ekka hobor pebe oni. Ei je te ama adam mije sibe. Se somoyot ei je sibe. Bankot bo ham gorede Binod babur Mrs. ai sibe. Ei te aro ama adam mi te mottun senior te aro mottun ekka hobor pebo. Sengotte otte tractor-an morile iye bo driver bo jeda ole tractor-an more, tractor-an jeda ole driver bo morong morong guri te ek mas gom je no paronde, side no paronde, hissu honotte ek pujo no paronde bare. Te Changma hoyot, "Ei tomar oporad oye, Buddho mondir bhangi do, bot gaj uttoro hocche bot gaj, Buddho Goyattun anye bot gaj, uttoro hocche bot gaj habi do, nakso gaj ugure dogoi tumi, Arjo Mitro Buddho sot dhyan guri hoi dokke gajot, ei tomar pap oye." Hintu manuj do se bijjot jan, sedokke guri hole debo debi bijjot jan oi. Te bijjot jeyon. Hi oboruk mane alokkik. Bek engineer dube dabayo gom noi di tractor-an. Dale tractor-an gom ole, dera bacche morong morong jang jang, dera bacche gom ole tractor-an. Ek mas gom side no. Te bijjot gelak, o, Buddhore na oporad gora oye de, dokke guri bekkune hon manye. Te hi gora oye ekko Buddhottun map pebatte ole? Changma traditional Buddho pujo ami sedokke guri didong de, sedokke guri ekko Buddho pujo don de, bek tenga un sponsor gotton. Hola, hujjel, mema mittri, haide mittri, e pain gatte, duner gadi gadai, doj babbe batte batte, bande daire siyong batte, be ayojon gotton. Gecche gecche Ponchosil loi lai de Buddho pujo gori garai, gada bhat madi madai bo Buddho pujo gori garai. Batti angene, agarbatti angene, Buddho hadot somi mamma ga baji don de Changma gune. Mane oporad oye, oggene oye amar. E Buddho pujo sicche yo mamma ge yo pureyon, start gocchon doi di. Ekkore gom ar se hoite. Iya. Ei yo ubasika bo proman age, jeta mottun hoyek bojor oje dobo senior tara. Mottun ej tara dole hobor pan. Mui sokke sigon. Mui to muje hobor pang karon. Hobor no pang ago jonot hi punyo elo sigonottun dhuri hi ong gollo dugu dugu elunge mui sedokke iye gurinei. E Meraksa bhante se elode sibe Meraksa bhante ekko gola suri se buro oye. Hajaji 90 bojor obo bhante ekkuno sedokke iye gurinei. Ei Buddho pujor phol hodokkani de, hodokkani. Ei je Buddhore saotte pujo gorana, haron trishna nei mukto puruj siloban manjore sroddha golle punyo oi de. Dan golle bekkunore dile punyo oi. Hintu gecche gecche mot piye manuccho langda bangda biratte manucchor pore ek side battele jettoman punyo obo. Ekko judi siloban bhantere siyong habele gecche bej punyo obo de bhantere habele hiya. Sotgun, sil, tar ei jinissani agede gudi. Sette sorbogota gyani Bhogoban Samma Sambuddho ta monot trishna nei, ta monot lub nei, ta monot ingse nei. Ei se dhoronor manjore thobona gurinei guri pujo sebona golle Te prerona jagana, o muiyo Buddho podot adim jittur pare, e Buddho pujo golle phul oide. Jare ye, mo jibonot seni example aro sagor age. Notun Jyoti, Notun Jyoti ekko bhante agede, ekkuno yo Tojongmulo Mahabodhi iskulot thaide. Ami ek loge uposampada loye Boro Pansuri giyengot. Te buro manuj, boyose dangor, se Notun Jyoti bhante, ami hintu ek boyos, ek bejjo bhante. Tar hi ekkan osuk oye, manye gobonde sunede, manye gobonde sunede. Dekki gurinei. He tare, ami to hole tumi se hi ekkan goro hoda hor, ba ekkan gori hoda hor. Te sunibode tare gobonde dokke hutteri madode. Edokke ekkan bidi docche de. Hobor pan mono rog, boiddo bo ek uri gelakkoi, doctor hoido jeyon bek uri gelakkoi gom noi. Jeredi New Pujosuri sidu elode. Village council-o murubbi manye bekkune mili malai. Bhante monan buk bani dibette, huji obatte mai gadi tagi donde. Tara do je hobor pan bhante siyen osukke siyen. Tobuyo ta monanot buk bani dibette hono ekka iye oi nai. Mai gadi jani dibekke satti ucche. Ama bhante bore podedi je gobi jai, je jol gore, sibere beng sule bara sulibong, juribana lobong, ese gurinei donde ai mane jani donde. Ajole do hono jone no gobon, lokki bhante te aro silo jodat do pala. Hintu te sune de. Je sune tare manye gobon de. Senne gotte gotte New Pujosurittun Deno Pujosuri hiyongot transfer gollekko tare, obo ei hiyongot thakki. Je sune de tare manye gobon de. Ei Bajisora hiyongot buro bhante mocche de, Bimol Angur bhante. Te dagede Puron Jyoti tare. Notun Jyoti do, ei je bhante udonne Puron Jyoti tare. Puron Jyoti, tui ekkan ham gor. Ar doctor-o do hudukko urele, boiddo-yo hudukko urele, ekkan ham gor. Na motal ikko ekka dori sa hi. Hoide dayok dayika lone loi, Deno Pujosuri soragano songmotti sabek gor ekkan tul loi ja. Jolo Buddhore 10 din song pujo guribede, benne battiyo tui dibe hoide, belle battiyo tui dibe hoide, paniyo tui bodoli dibede, belle paniyo tui bodoli dibede, phulo tui dibe hoide be. 10 din pujo gorloi de ekka Jolo Buddhore pang guri garai. Te de pani sorat de ekkan sabek gor, se succhengbo sonot adi bo banonde de suk suk gurinei senge banney banney guri. Lik lik ki guri sedokke sabek gor ekkan banenei bani. 10 din song pujo gocche de, pang guri garai Jolo Buddhore. Ejo hobo mage oyo. Ek silon daru noi ebade. Se agedi bojor, 2 bojor, 3 bojor song duk peye manosik rog, ei sei sei. Seni otte otte oye ejo gom age. Ei Mahabodhi iskulot, Tojongpulot, ejo age je bhante bo. Hodokkani aloukik jinis, hodokkani iye tai di. Sroddha bhokti mone golle. Sroddha yo Anando Lok bhanter chedenga ekko, ei Anando Lok bhante ejo age Bajisora. Tara chedenga bo hi tara oddongo guri ada podottun pagol oyede, pagol udede, ecche guri porede dokke gurinei. Tara Anando Lok bhante, atte boi olode bhante elo, Julia Joma bodai hobor pebak hoito ekka ekko. Teyo bhante elo. Boiddoyo elo. O, boiddo toiddo sikke ejong gom noi. Te pagol oyede ai bejire, aje pagol ai mane pore jokkene pena ogolai tik tik oi janye oyede. Te ekdini boiddo toiddo daru taru hei ayo jokken no dore. Anando Lok bhante dagi atte bo sibeyo bhante elo, buro one bhante oyede. Mama, tui ekka ham gor. Tui ghor giritti onyo ham do haje, gora do haje jinganibo pore. Se hamani hiju ekka padol dinedi Buddho haman ekke guri de tui. Buddhore tobona golli benne belle hiyong suri dena, e phul batti bodoli dena, batti dorana. Te hi gore? Buddhore tuli donde panigeni, se golojo panigeni bodolot borei nejaide, lodat borei nejaide. Seni ek bak hebo, ek bak gulibo. Iye sroddheyo Anando Lok bhantere sodor jedenga, olok dagone, olok pudi habe, olok pudi mai dekke gurinei. Ei je olok pudi ma ojuge de, mane pagol le ai sedokke oyede. Ei hoi bojor song duk pelo, iye no olo. Ei benne belle Buddhore tobona gore, pujo gore, goi Buddho hattol dibi de, hiyong dibi, edokke guri guri 1 mas, 2 mas, ekbari je seba gocche de Buddhore. Ejo gom age, ek tar iye noi iye gurinei, ek silon daru noi iye guri, ejo gom age. Bhante jettabo mori jeyegoi, sodor jettabo ta jede ejo baji age, buro oye, edokke guri. Iya, vitarogo, vitadoso, vitamoho, iti Bhogoban. E Buddhor trishna mukto manuj pujo gorile, seba gorile punyo oide. Senotte bhante sromonore ami salam guri de. Hor mane tumi aro ekkan hom. Sadharonoto ekko haja sakkere manuj. Docchu mastor babu, sodor bappu, sodor bap dagondare Bimolani mastorji. Ikkunu haja sakkire ta poguno dayok, teyo dayok ijebe te ekko bap ijebe. Te jodi ikko haja sakkire ta bap, ta pogunore jodi salam gore de oi, Puoi bamma salam jari jei no paron ji. Haja sakkere no pare de. Phol pai di. Bhabiso tumi. Te jodi ikko Bhogoban no deok, ta pogunore salam gore. Jari jei no pare, phol pai, bojong phol pai jede, bap mai bojabare salam golle jari no pare. Hintu se jagat bhabiso, ta sodor jonmo de pobo jodi ikko soromon banei de oi, 10 sil loye goi, loge loge sabekko gojei dinar loge loge salam guri paribo, ekko saji ura no udibe. Aro poboi ashirbad dibar, haron soromon sile dangor oyede, te gune dangor oyede, dhorme dangor oyede. Long pant pinne, dujon long pant pinne ole bappoi pobore salam guri no pare, poboi bojong phol pai, je hono ekkan godi jai oi. Hintu Buddhor puroi je pobitro bostrogan uriboyo, loge loge to poboreyo salam guri paribe, to nadinnoreyo salam guri paribe, hissu no oi di. Thik aro ugudo gurinei sodor dagi ba mattosse pogune jodi mattossere edokke haja sakkere public oneyo jodi salam goronde oi, mattosse hissu no obo. Karon sigun ta pode, tar ta po saba salam hei paribo. Ikkunu ta pobore soromon banei de oi. Soromon oneyo jodi probojje urine uri jodi ekko poyo jodi babore salam gorede oi, mare no pare, siyen aro ekkan jinis dekkune tumi. Ekka sode dhormor hottoman gun. Ui, pobore soromono banei dibo, pobore salam guri pare bappo. Hintu se soromon no, mone ole ekko 7 bojotte soromon ok, 80 bojotte dayogore salam guri no paribo. Karon sil bej oyon de tar, brahmachari sil oye de, Buddhor siboran ucche de tar, dhorme dangor oye goi de de. Togori tole ekka kormo bole ekka sode, morana pore sen ekka poredi. Iyokalot hodokkani oloukik jinis jona. Paribe ne ekko bhantettun salam ei de buji baja. Indi ekku jaok mo decche hommede 11ta baje bajelli parapang. Adorotte ekko bhante elode ejo baji age habor pele no homor ekke dhormo desonan sunile lajebak gurinei. Te adorot ekko bhante elode jowan halot bhante oye ekkena sonchol mukke bai dokke de ai mane hikke mone oye de ai. Hi sodan utti, hojo suri dorot, thega dorot noi. Hojo suri dorot. Amiyo jo guri pari seni. Hi dara, hi dara, ekko se dokke sodan ye mon udine udi. Harak hatte bili. Ecche tui bhante obe mui haraka obonge. Hono ojon nei bili. Harakke loge ekko somajje elora bhante tinjon manuj elakke. No hom tumi ade ade hudu age ye se manuj habor pele pala. Ta bap mayo baji agon. Bappo nei, mabo baji age. Hi hojo suri doro ekkore, ei ekko fencing-o bare bocche siyen hojo suri doro, ui gui suri ei huledi hojo suri doro. Harak kotte bili ecche tui bhante hoisa, mui haraka hoisa. Ade haraka manuj ekka at bucche manuj, nayo hoi no pare, ibe ekka soncholo mukke huri bej bojoj bojojje bhante ole yo hodo somoi sonchol tai do. Ta siboran bile purut guri uguredi lamba lamba sul bade setar long pant-o uguredi harakkere. Bojeye chair-anot, okasa bannami bande dorattane guri salam gocche de hi mone hoye. Rede rede jara yo hospital nibelakke akke oye, akke oye, ekkenate more se harakke. Ei, nangan no dim be mui adekke iben sunile lajebakkene te bejara edekke sibe habor peleye ekku noi edekke gurinei. Prai 10-12 bojor song bhante guri roye sombhoboto habor peleye giritti tiritti gorer posa bayo gam roye. Ei dokke dokkani jinis deba tumi. Ase siburano bana bana ure dile oi na, lamba sul gurinei sil no loye bade binoy moto no gocche bade. Odo.